Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Anda rindu mendengarkan kajian-kajian dari Ustadz-Ustadz kita dari Aceh Kunjungi channel Youtube Mualizul Akbar Nat Subscribe, like, share, komen Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh الحمد لله رب العالمين الذي ألف بين قلوبنا فأصبحنا بنعمته إخوانا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده اللهم فصل وسلم وبارك على محمد صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا صلى الله على آله وصحبه اجمعين فقال الله تعالى في كتابه الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون صدق الله العظيم Bapak dan Ibu, adik-adik, rekan-rekan sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah atas segala bentuk limpahan rahmat dan juga curahan nikmatnya kepada kita semua. Dan kemudian tak lupa salawat beriring salam. Semoga senantiasa Allah curahkan kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu pula kepada para keluarga dan sahabatnya sekalian. Sedang jamaah subuh yang rahmati Allah subhanahu wa ta'ala pada kesempatan kali ini. Mari kita kembali mengambil pelajaran, menggali hikmah dari salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam doa itu berbunyi Allahumma inni as'alukal al huda wat tuqa wal afaf wal ghina Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala hadis ini diriwayatkan oleh begitu banyak perawi hadis Mulai dari Imam Muslim, Imam At-Tirmizi, Imam Ibn Majah, Imam Ibn Hibban dan banyak lagi perawat, periwayat hadis lainnya yang meriwayatkan hadis ini. Dan di dalam hadis ini Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada kita untuk meminta empat hal. Yang pertama, Allahumma inni as'alukal huda. Meminta petunjuk. Wattuqa, meminta ketakwaan wal afaf ada yang mengatakan afaf ini kecukupan meminta kecukupan dan yang keempat wal ghina meminta kekayaan kita awali dari permintaan yang kedua yaitu meminta ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala kita tahu derajat yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah derajat ketakwaan dan Allah subhanahu wa ta'ala di dalam banyak ayat dalam Al-Quran Menjanjikan kepada orang-orang bertakwa dengan syurganya Yang di dalamnya begitu banyak kenikmatan-kenikmatan Innal muttaqina -kenikmatan. fi jannati Allah subhanahu wa ta'ala menjanjikan kepada mereka orang-orang bertakwa syurga yang tertinggi Syurga Firdaus dan proses menuju ketakwaan itu dimulai dari status kita sebagai seorang muslim seseorang menjadi muslim cukup ketika dia mengikrarkan dua kalimah syahadat ketika dia mengucapkan ashadu ad la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadar rasulullah maka ucapan itu memberikan kepadanya status baru sebagai seorang muslim dan kemudian ketika dia menjadi seorang muslim dia diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan perintah-perintah tertentu dan Allah Subhanahu wa taala pun memberikan kepadanya larangan-larangan dan kemudian perintah dan larangan ini menjadi ujian sehingga ketika dia lulus dia akan menjadi pribadi yang beriman pribadi yang meyakini Allah Subhanahu wa taala pribadi yang meyakini malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala dan seluruh rukun iman. Dan kemudian di atas keimanan itu dia berusaha untuk menjadikan segala ibadah, segala perbuatan yang dia lakukan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia peruntukkan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia mengikhlaskan semua amal perbuatannya hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagai konsekuensi ikrar dia menjadikan Allah Subhanahu wa taala sebagai satu-satunya ilah. Di sinilah dia menjadi pribadi yang ikhlas dan kemudian dia naik derajatnya menjadi pribadi yang mukhlis. Dan kemudian setelah itu dia berusaha kembali menjadikan segala perbuatannya itu amal-amal kebaikan yang dia lakukan disertai dengan sebuah sikap ihsan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan apa itu ihsan. Al-ihsan anta abdallaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka ihsan itu adalah sebuah perasaan sebuah keyakinan ketika engkau beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala seolah-olah engkau melihatnya dan tentu saja kita tidak bisa melihat Allah Subhanahu wa taala sehingga yakinilah fa innahu yaraka Allah Subhanahu wa taala senantiasa melihat kita mengawasi segala gerik, gerak gerik kita, memperhatikan ibadah yang kita lakukan. Di sinilah kemudian kita menjadi pribadi yang muhsin dan sampai kemudian dengan ujian-ujian yang ada, dengan latihan-latihan yang ada, jatuh bangun kita kemudian menjadi pribadi yang bertakwa. Inilah dia derajat puncak dari seorang hamba di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, sidang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pertanyaannya, Proses perjalanan kita menjadi seorang Muslim, mukmin, mukhlis, muhsin, sampai dengan pribadi yang mutakin. Apakah cukup hanya dengan menggunakan akal? Tidak, andai saja untuk menjadi pribadi yang bertakwa, cukup memiliki akal saja. Sungguh, kita tidak memerlukan yang namanya petunjuk. Berbeda halnya dengan memiliki kemampuan menguasai ilmu fisika. Kimia, biologi bisa membuat bangunan, membuat jembatan, membuat pesawat terbang. Semua itu cukup dengan akal saja. Tidak perlu petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala berupa kitab suci. Orang kafir pun pada hari ini mereka tidak beriman. Tapi dalam hal pengetahuan dan teknologi mereka jauh lebih maju daripada kita pada hari ini. Mereka bisa membuat bangunan yang tinggi, membuat peralatan yang begitu canggih cukup dengan akal saja. Tapi untuk menjadi pribadi yang bertakwa, akal saja tidak cukup. Dan banyak kisah-kisah di dalam Al-Qur'an menceritakan kepada kita bahwa ada orang-orang yang secara akal sebenarnya dia menerima kebenaran tentang adanya akhirat, tentang adanya Allah, kebenaran tentang apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akal mereka sebenarnya menerima tapi tetap saja akal mereka itu tidak mampu membawa mereka menjadi orang-orang yang beriman. Perhatikan kisah dialog antara Nabi Ibrahim AS dengan kaumnya. Ketika Nabi Ibrahim menghancurkan patung-patung yang ada di kuil mereka. Dan kemudian menyisakan satu patung yang paling besar. Dan kemudian Nabi Ibrahim meletakkan kapak yang dia pakai untuk menghancurkan patung-patung tadi itu di, di pundak patung yang terbesar. Keesokan harinya terjadi kegemparan. Siapa yang telah menghancurkan tuhan-tuhan kita? Perhatikan kalimatnya: "Menghancurkan tuhan-tuhan kita." Kalimatnya sudah tidak masuk akal. Kenapa bisa Tuhan hancur? Bahkan dihancurkan, hancur saja bukan sifat dari Tuhan, apalagi dihancurkan. Dan kemudian mereka mencurigai ada seorang pemuda yang selama ini mencerca, mencela tuhan-tuhan kita. Dialah Ibrahim, panggil dia, dan kemudian... Kaumnya ini menanyakan kepada Nabi Ibrahim. Menyelidiki, apa benar kamu yang menghancurkan tuhan-tuhan kami? Apa kata Nabi Ibrahim? Tanya saja sama patung yang paling besar itu. Kan ada kapak di tangannya. Dan mereka menjawab, bagaimana mungkin patung itu bisa menjawab? Nah, dia tidak bisa menjawab. Kenapa kalian sembah? Pukulan telak bagi logika mereka. Pertanyaannya apakah kemudian mereka beriman kepada Allah? Tidak. Di kemudian hari terjadi kembali dialog antara Nabi Allah Musa AS dengan Fir'aun. Fir'aun mengatakan, Ana Rabbukumul A'la, aku Tuhan kalian yang paling tinggi. Nabi Musa menjawab dengan sederhana, Kalau engkau Tuhan, siapa Tuhan ayahmu? Siapa Tuhan kakekmu? Karena kakekmu duluan ada daripada ayahmu. Dan ayahmu duluan ada daripada dirimu. Lantas siapa Tuhan ayahmu? Sementara Tuhanku Allah Subhanahu wa taala adalah Tuhanmu, Tuhan ayahmu, Tuhan kakekmu dan Tuhan seluruh alam semesta karena dia adalah wal awwal wal akhir. Firaun terdiam. Dia tidak mampu membantah ucapan Musa. Pertanyaannya apakah kemudian Firaun beriman? Tidak. Dan pada masa Nabi sallallahu alaihi wasallam di Madinah hidup para ahlul kitab. Orang-orang Yahudi. Dan di dalam Taurat tertera begitu jelas tentang kabar nabi akhir zaman. Bukan saja di dalam Taurat itu dijelaskan dan dikabarkan tentang adanya nabi akhir zaman, tapi dijelaskan secara detail ciri-ciri dari nabi tersebut. Saking detailnya ciri-ciri dari nabi tersebut di dalam Taurat Allah Subhanahu wa taala mengatakan allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum sesungguhnya kepada orang-orang yang kepada mereka kami berikan alkitab Taurat dan Injil ya'rifunahu mereka mengenal Muhammad itu kama ya'rifuna abna'ahum sebagaimana mereka mengenal anak laki-laki mereka banyak kisah Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam masih berusia 12 tahun. Artinya 28 tahun lagi menjelang beliau dilantik menjadi nabi. Beliau dibawa oleh pamannya Abu Talib berdagang ke negeri Syam. Sampai ke Basrah beliau bertemu dengan pendeta Abu Hayra. Anak 12 tahun, masih lama menjadi nabi 28 tahun lagi. Tapi pendeta ini kemudian bertanya kepada Abu Talib, "Apakah dia anakmu?" Abu Talib menjawab, "Iya, dia anakku." Pendeta Abu Hurairah langsung membantah, dia bukan anakmu. Ayahnya sudah meninggalkan. Dan kemudian pendeta Abu Hurairah mengatakan cepat bawa pulang dia kembali ke Mekah. Andai saja orang Yahudi menemukannya, dia akan dibunuh. Ini anak 12 tahun. Tapi orang-orang Ahlul Kitab sudah mengetahui dialah yang menjadi calon Nabi akhir zaman. Sehingga mereka kalau menemukan Nabi Muhammad, mereka akan bunuh. Padahal mereka tahu itu calon Nabi akhir zaman. Mereka tahu itu nabi. Mereka tahu itu calon nabi, tapi mereka tidak beriman. Mereka bahkan berencana untuk membunuhnya. Sehingga Allah Subhanahu wa taala mengumpamakan Ahlul Kitab ini seperti keledai yang membawa kitab di atas punggungnya. Mathalul ladzina hummilut tawrata tsumma lam yahmiluha kamathal himari yahmilu asfar. Seekor keledai yang membawa banyak kitab di punggungnya seperti seekor sapi yang membawa banyak buku di punggungnya ada buku fisika, buku kimia, buku biologi ada kamus dan begitu banyak kitab pertanyaannya apa manfaat kitab tersebut terhadap sang sapi apa manfaat kitab tersebut kepada sang keledai tidak ada kecuali hanya membebaninya saja begitulah perumpamaan Allah kepada orang-orang Yahudi ahlul kitab mereka menghafal isi Taurat tapi isi Taurat yang mereka hafal itu tidak mampu membuat mereka beriman seperti keledai tidak memberikan manfaat sedikit pun kepada mereka. Sementara sedang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, para sahabat sebagian besar di antara mereka adalah orang-orang yang buta huruf. Mereka tidak bisa membaca, mereka tidak bisa menulis. Tapi mereka beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perhatikan dua kasus ini. Ahlul Kitab kaum Nabi Ibrahim Fir'aun adalah orang-orang terdidik. Orang-orang berpendidikan. Orang-orang terpandang. Tapi status mereka sebagai orang-orang yang cerdas. Terdidik. Tidak mampu membuat mereka mengenal yang mana benar, yang mana yang tidak. Semen ada, sementara ada para sahabat. Bilal. Zaid bin Harithah. Habab bin Arath dan lain sebagainya sebagian besar mereka adalah para budak mereka tidak bisa membaca tidak bisa menulis sangat sedikit yang mereka paham sebenarnya dari perkara agama pada saat itu karena tidak sempat mereka itu menimba ilmu dari Rasulullah SAW sebagai mereka statusnya sebagai budak tapi perkara yang kecil itu sudah mampu membuat keimanan mereka menghujam di dalam tubuh mereka di dalam hati mereka sehingga lihatlah tatkala Bilal harus disiksa dipukul Bilal sama sekali tidak akan kembali ke agama nenek moyangnya. Bahkan ada cerita menarik. Ketika Bilal dipukul di bawah terik matahari. Ada kalimat Bilal yang begitu populer sampai hari ini. Bilal mengucapkan apa? Ahad. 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 Ternyata ada sahabat di kemudian hari bertanya kepada Bilal, "Wahai Bilal, ketika engkau dipukul, engkau hanya mengucapkan 'Ahad, Ahad, Ahad'." Kenapa tidak mengucapkan yang lain? Kenapa hanya ahad? Bilal menjawab secara, dengan sederhana. Yang aku tahu cuma itu. Yang aku tahu Rasulullah Muhammad SAW mengatakan Allah itu esah. Dia tidak punya sekutu. Yang lain aku belum tahu. Ayat Al Quran belum banyak turun. Perkara tentang hukum-hukum belum ada waktu itu dan status Bilal sebagai budak kapan dia pergi kepada Nabi mengikuti taklim Nabi artinya yang dia tahu dari ajaran Nabi SAW Allah itu esa dia tidak punya sekutu itu yang dia tahu ketika dia disiksa dia meneguhkan hatinya dengan perkataan ahad Allah itu esa Allah itu esa dia tidak punya sekutu dia tahu sangat sedikit tapi perhatikan bagaimana kekuatan imannya itulah petunjuk Nah, karena petunjuk itu tidak bisa kita peroleh hanya dengan kemampuan akal, maka kita perlu meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita meminta kepada Allah, Allahumma inni as'alukal huda. Kenapa perlu huda? Karena petunjuk itu datang dari Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kita cerdas, terdidik, tapi ketika Allah tidak memberikan petunjuk kepada kita, tetap saja kita tidak akan bisa mengenal yang mana kebenaran, yang mana kebatilan. Dan pada hari ini banyak sekali kita temukan orang-orang dengan status doktor, profesor, kuliah di Timur Tengah, Mesir, Mekah, Madinah. Apa yang terjadi? Tidak sedikit di antara mereka yang juga terjerumus. Artinya mengenal yang namanya kebenaran, beriman kepada Allah Subhanahu wa taala bukan jaminan status dia sebagai seorang doktor, profesor. Bahkan rakyat jelata yang tidak pernah mengenyam sekolah dasar pun ketika Allah Subhanahu wa taala menghendaki pada dirinya ada petunjuk dia akan menjadi orang-orang yang jauh lebih mengenal kebenaran dibandingkan orang-orang yang terdidik tadi. Kemudian yang berikutnya sidang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah SAW mengajarkan kepada kita untuk meminta kekayaan. Al-ghina. Tidak ada satu orang pun manusia yang ingin miskin. Semua kita tidak menghendaki status miskin. Apalagi fakir. Bahkan agama mengajarkan kepada kita doa untuk berlindung kepada Allah subhanahu wa ta'ala dari kefakiran. Allahumma inni a'udzubika bika minal kufri wal faqr. Wa a'udzubika bika min azabil qabr. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari kekufuran dan kefakiran. Kita disuruh berlindung kepada Allah dari kefakiran. Dan di dalam doa ini Rasulullah SAW mengajarkan kita untuk meminta kekayaan. Namun kekayaan yang dimaksud dalam Islam itu. Pada hakikatnya kekayaan itu bukan pada materi yang kita miliki. Bukan seberapa besar rumah yang kita tempati. Kendaraan mewah yang kita kendarai. Tapi agama mengajarkan kepada kita secara hakikat kekayaan itu ada pada kecukupan hati. Agama memberikan kepada kita pesan, boleh-boleh saja seseorang itu memiliki rumah yang besar, kendaraan yang mewah, tabungan yang berlimpah. Tapi ketika pada saat itu dirinya belum pernah merasa cukup, maka selama itu dia merupakan orang yang miskin. Karena orang seperti ini akan selalu bertanya dan berpikir, apa yang belum dia punya? Bukan apa yang sudah dia punya. Ketika orang sudah punya sepeda, ketika dia masih miskin, memiliki tabiat miskin, tidak cukup dalam hatinya, dia akan bertanya, saya belum punya Honda. Ketika dia sudah punya sepeda motor, dia akan bertanya lagi, saya belum punya mobil. Ketika ketika dia sudah punya mobil, dia bertanya lagi, saya belum punya mobil mewah. Saya belum punya rumah. Saya belum semua yang dia fikir adalah apa yang belum dia punya. Dan selama itu dia masih berada di dalam kemiskinan. Tapi ada orang yang mungkin secara materi hartanya terbatas, kendaraannya tidak mewah, rumahnya tidak besar, bahkan masih ngontrak. Tapi ketika hatinya memiliki kecukupan, dialah orang yang kaya. Dan kita perhatikan pada hari ini, Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, di media-media sosial, di layar kaca, orang-orang yang ditangkap oleh pihak berwajib. Dengan kasus korupsi, apakah mereka orang fakir? Apakah mereka orang miskin secara materi? Tidak ada di antara mereka, kepala dinas yang kita tahu gajinya sudah begitu besar. Belum tunjangan, mereka korupsi. Ada yang ditangkap statusnya wali kota, bupati. Apakah gajinya kecil? Tidak, gajinya besar. Fasilitasnya begitu lengkap, tapi korupsi anggota dewan. Mulai dari kota sampai dengan pusat, kita tahu gaji mereka besar, tunjangan mereka begitu luar biasa. Mereka korupsi. Apakah mereka orang miskin? Tidak. Apakah mereka fakir? Jauh lebih tidak. Tapi kenapa kemudian mereka korupsi? Tidak ada rasa cukup pada diri mereka, sehingga ketika kecukupan itu bukan pada apa yang kita miliki, tapi kecukupan itu ada pada hati. maka kita pun meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah menjadikan hati kita itu senantiasa merasa cukup atas segala pemberian Allah Subhanahu wa taala. Nah, hati yang cukup inilah yang akan mengantarkan kita pada kekayaan secara hakiki. Sidang jemaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, semoga hadis yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, doa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi Bisa kita ambil pelajaran dan hikmahnya, kita terapkan dalam keseharian kita, kita jadikan sebagai daftar doa-doa kita di waktu-waktu, di mana Allah subhanahu wa ta'ala mendengarkan doa kita dan menerima doa-doa kita. Subhanakallahumma wabihamdika asyadu an alla ilaha ila anta astagfirullah wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.